Ninb'antioxi tz'aqal aawe, ninb'antioxi tz'aqal aawe laa'at laj k'anjel sa' iglesia. Ok re li ochochnaalik anaqwan. B'antiox aawe. B'antiox aawe. Nintioxi tz'aqal aawe. Ut nawoyb'eni sa' xk'ab'a' li qaDios li qaYuwa' naq chiwanq xb'aanunkil. Chi'uxmanq xb'aanunkil jo' naraj li Qaawa' Dios sa' xyaalal. Porque wankeb' naab'al li hermanos neke'xik sa' posada. Wan naq moko xyaalil posadik ta chik naq neke'xik. Wankeb' naab'al li hermanos neke'xik porque yal ch'ok'eetal, porque yal b'eek, porque yal xsilq'olik reheb' chiru li li q'oqyink. Ink'a' hermanos, li jwal aajel ru xik xb'aanunkil xk'anjel li qaDios li qaYuwa'. Jo'kan naq li Santa Maria kisik'e' ru jun ixq sik'b'il ru xb'aan li Qaawa'. Moko a'an ta jun ixq sa ta naril sumenk winq. Moko a'an ta jun ixq nab'eek'ot ta sa' b'e xjunes. Moko a'an ta jun ixq ink'a' us xna'leb' ink'a'. Li Santa Maria na'ab'in chiru lix na' a'an li qana' Ana. Ut xk'ab'a' lix yuwa' a'an qawa' Joaquín, napaab'an, na'ab'in chiruheb' lix na' xyuwa'. Jo'kan naq kisik'e' ru xb'aan li Santil Musiq'ej, li Dios li qaYuwa' kixsik' ru chi ralal li Qaawa' Jesus. Pero naab'al li rahilal kixk'ul kixtaw chirix li Qaawa'. Q'axal ra rab'inkil, hermanos, hermanas. Pero jo' yookin chixjultikankil jo' Iglesia Católica ink'a' taqatz'eq, ink'a' taqa taqakanab' xb'aanunkil. Chan ru naq kixk'ul chaq li rahilal li qaloq'laj na' Santa María Ole ut li San José. Jo'kan ajwi' li San José. Li San José moko a'an ta jun winq malcriado aj winq. Moko a'an ta jun winq ink'a' ta us lix na'leb' ink'a'. Li San José kisik'e' chaq ru, kiyehe' re naq aajel ru taak'am li xMaria, a'an wan chik sa' yu'am, ut taawanq jun eek'uula'al ut Jesus teek'e choq' xk'ab'a'. Porque li siyaak re rik'in li xMaria a'an santo, a'an Qaawa', chan li ángel Gabriel. Pero laj José ink'a' raj kiraj xb'aan naq kirab'i naq ak wan chik sa' yu'am. Pero k'a'ut? K'aru sa' maak? Sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej. Li Santa Maria ut li San José. Jun winq ixq ke'xpaab' chaq li Dios chi tz'aqal. Jun winq ixq, li Santa Maria ut li San José. A'aneb' chaq a'in li winq li ixq. Tz'aqal wan lix rahomeb' rik'in li Qaawa'. Tz'aqal wan lix paab'aaleb' rik'in li Qaawa'. Tz'aqal wan lix ch'ooleb' rik'in li Qaawa'. Jo'kan naq ke'sik'e' ru. Li Santa Maria kisik'e' ru xb'aan li ángel Gabriel. Ab'an xjunqaleb' ke'aatinaak sa' lix waraheb'. Ki'aatinaak li Santa Maria ut kiyehe' re xb'aan li ángel Gabriel. Taawanq jun aak'uula'al, Jesus taak'e cho'q xk'ab'a'. Ut li Santil Musiq'ej taamulanq aawe. Ut li Santil Musiq'ej taatenq'anq aawe. Ut li Santa Maria kixk'ula sa' xch'ool chixjunil ut kinaq sa' xch'ool naq li Qaawa' a'an wan li rahom ut wan li rajom sa' lix yu'am. Makach'ineb' li hermanos li hermanas anaqwan okeb' re xkawresinkil li ha' nakaltesin, okeb' re xkawresinkil jo' neke'raj a'aneb', okeb' re xsachb'aleb' lix tumin chi maak'a' xyaalal, chi maak'a' aj-e. Ab'alan, hermanos, chiwanqaq sa' lee ch'ool, hermanos, xk'ulb'al jun ak' chihab', aajel eeru tento taak'a'uxla. Aajel eeru, hermanos, hermanas, chinaq sa' laa ch'ool laa jalajik ajwi' laa'at. Chihab' chihab' juntaq'eet ajwi'.